Bo sa ki ta pasa? Wak, no tin rason pa mi entregá nèt na final aki. Esei el a bisa den su mes. M'a kana tur e kaminda aki, mi no ta entregá na e final aki. Abo muri, ami ta bai Kristu Hesus ainda. E no a negoshá niun ora mas, e duda mas. Mi por imaginá mi ku el a bisa, Wak, si asta ku ta mentira Dios ta primintí mi aki, mi ta bai den e mentira di Dios aki tòg. Bale la pena pa mi a bai den esun aki. Innegoshabel. Innegoshabel. Te na final e di mi no ta cambia maldiciona Dios sino mi ta keda fiel den Dios te na final y Dios ta bendicione mas di locual cu e tabata tin al final. Al final. Entonces hopi bes bo sa nos nos loke nos ke ta awe. Si. Direct. E mira e cos. Debe di mes. Finalmente bo no debe pensa riba lokual ku Dios tin pa bo na final. Wat ik persoonlijk heel bijzonder vind van zowel het verhaaltje al van Daniel als Jozef, dat Daniel en Jozef toegewijd waren aan God, niet alleen in hun comfortzone, maar ook in situaties waar het compleet nieuw voor ze was en zelfs ook gevaarlijk voor ze was om tegen datgene wat ze gevraagd werden in te gaan. En dat vergelijk ik in onze tijd met het kunnen staan voor je principes. Niet alleen in je comfortzone, en in je comfortzone bedoel ik thuis, wanneer waar iedereen weet dat je een adventist bent, dus het is automatisch dat je bepaalde dingen gaat doen. Of op, in de kerk, maar die plaatsen waar het juist moeilijk is, bijvoorbeeld je werk of op school of ergens nieuws of zelfs diep in je gedachten waar niemand je ziet. Dat zelf dat de momenten zijn wat echt jouw level van toewijding naar God test. En dat vond ik heel bijzonder in hun verhaal, dat ze niet in hun gewone situatie alleen stonden, maar in kernsituaties dat voor hun zou uitmaken, ben ik echt voor God of niet. En dat vind ik heel bijzonder. Si. Tabata fásil pa nan, bèrdat, manera nos hermanita ta bisa, dus den tempunan duru tambe nan mester a para pa Dios. Hoy ta fásil para pa Dios den prinsipio, den den momentonan manera den iglesia, bo bisa den bo famia di mañana ta respetá bo. Bo bisa nan por laga respetá bo pero bo ta famia dus nan tin persiguí bo dirèkt. Bèrdat ta mas fásil, pero tin bes ora ku e kosnan, situashonnan pèrta, ta ei eigelijk bo fe ta wòrdu getèst. Manera di bisa, ora ku e metal mester pasa den kandela, e oro mester wòrdu probá den kandela pa sa si ta e oro berdadero. I asina nos karakter tambe ta bay pasa dor di e kandela di prueba. Nos asina ta ku nos a menshoná algun personahenan di mas, pero asina ei nos ta bai den dje. Ta bisa, e Palabra di Dios ta bisa den Hebreo 11:4, Ku awe ainda Abel ta papia, aunke e ta morto. Dikon? Pasobra e tabata un ehèmpel ku su bida di obedensia na Dios. E ta bisa nos bida òf echonan, nos karakternan, ta papia mas ku nos palabranan di hopi bia. Pues bo echonan ta determiná ken bo ta en realidat. Pues Beibel bisa den Hebreonan 11:4, Pa medio di fe, Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain. Nos tur ta kòrda e historia. Kain di mes a disidí entregá e mihó, mihó parti di su frutanan. E no a entregá esun mas malu, sino e mihó. Pero ki Dios a pidi eigelijk? Ah, un lam, o bisa un sakrifisio di un bestia. Den e kaso di un lamchi, ku ta representá, ah, Kristu Hesus su sakrifisio pa pordon di piká. Pues, Abel sí a hasi loke Dios a bisa. Pero Kain a disidí di kambia un tiki, tòg duna Dios e mihó di loke ta tin, pero tòg no ègt loke Dios a pidi realmente. Dus, un sakrifisio ku ta tin un tiki di su mes gana den dje, el a presentá pa Dios. Anto p'esei, Kain, e a bisa bo di Génesis, ku el a haña rabia riba su ruman Abel i finalmente el a mat'é. Lógikamente, Ora ku e hende hasi loke ta kontrario den bista di Dios, enemigu tambe ta poderá di bo i finalmente bo ta haña rabia riba esnan ku sí ta hasi boluntat di Dios manera mester ta. I el a mata su ruman Abel, anto ora finalmente lo e bisa ku te asta awe Abel ta papia ainda aunke el a muri. Ke sa identifiká ku su bida keda un testimonio. Dor mi wak bek den pasado i bisa berato, Awe tabata un bon ehèmpel, Daniel tabata un bon ehèmpel, Jozef tabata un bon ehèmpel. Nos ta kue tur e personahenan ei, nos por wak den pasado, hinka nan den presente, trese un estudio di dje, kuantu ehèmpel bon bo sa riba dje. I e pregunta ta awe, si si mayan dje skemi no t'ei mas, kiko hende lo bisa di mi? Prinsipalmente kiko Dios lo bisa, lógikamente te den huisio final, pero kiko hende, kua ta ehèmpel ku ami komo hóben mi por laga atras pa esnan ku ta bini iglesia di Emmastad na imponé su bida? Kua ta ehèmpel? Mayan Steven no t'ei mas? Oke, ki Steven a hasi? E ta ta den iglesia sí, pero kon, kon e ta ta? Mi por wak riba dje i bisa, Oh, mi tin gana di ta manera dje. Of mi ta bisa e ya mi sa si e lo salba si of no. Pasobra hopi bes nos ta bisa asina, no ta berdad? Hopi hende muri bisa, ya mi no sa den e ultimo ora si e por arepenti of den e ultimo ora ki lo a pasa. Pero Daniel lo a bisa, no, e homber aki si mi tin sigur ku e bai shelu. Di berdad? Ora mi koe Jozue bisa, no, sigur sigur Jozue mester salba. Pasobra su bida ta ta un ehèmpel i un bida di fe. Dus ora ku hende pabia di bo, ki nan lo bisa di bo? Nan lo bisa bo ta un bon yu di Dios na skol, na trabou, den iglesia, den bo bario òf bisiñanan ta tende bo ta grita, manda palabranan ménos agradabel. Ma kiko ta e ehèmpel? Anto Abel den e kaso aki, Beibel bisa ta papia te ainda awe ora bo lesa Skritura, aunke e ta morto. Ora no bay cu esi e versiculo bisa ma Abel ta bibo ainda, spiritu no. E tabata un ehempel. Bon aki, manera nos rumannan bisa den e parti di Daniel, mi ta kere e parti aki tin sinku pida, anto mi kier pa sinku hende resebe. Esaki ta parti di capitulo uno, un te diesnuebe, den sinku pida. Bon, si sinku hende cu bo lese? Ok, mes e prome hende ta bay lesa e prome slide aki. Ken por lesa e? Of? Si, si, e por. Den e di tres aña di e reinado di Joakim, rei di Juda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. I Señor a entregá Joakim, rei di Juda, den su man, huntu ku algun di e artíkulonan di uso di e kas di Dios. I el a hiba nan na e tera di Sinar, na e kas di su dios, i a pone e artíkulonan di uso den e lugá di warda tesoro di su dios. E ora ei rei a ordená Aspenaz, hefe di su eunukonan, pa trese algun di e yunan di Israel i algun di e famia real i di e nobelnan. Ei, Ezekiel a trese algun di e yunan di Israel. Entonces e pueblo a anto a trese algun di e yunan di Israel. A anto e ora ei e palabra, e focus ku un pida aki, e yunan di Israel. Nos a sigui tempu resto di dos parti. Hóbennan ku no tabata tin niun defekto, ku tabata di bon aparensia, ku tabata tin inteligensia den tur ramo di sabiduria, ku tabata yen di komprendementu i konosementu pa diserni, i ku tabata tin abilidat pa sirbi den rei su korte. I el a ordené pa siña nan e literatura i idioma di e kaldeonan. I rei a duna òrdu pa nan haña un provishon diario di e mihó kuminda di rei i di e biña ku rei tabata bebe, i tambe pa nan haña un edukashon di tres aña, na fin di kual nan mester a drenta e serbishi personal di e rei. Di rei. Despues e yunan di, nos a mira hoy, e yunan di Israel i algun di nan tabatin hóbennan manera nos. Awe tardi. Dus importante, yunan di Israel i nan tabatin hóbennan israelita. Sigui wak di tres slide. Ken por esei? Awor entre nan tabatin Daniel, Ananias, Misel i Aserias. di e yu hòmbernan di Juda, di e yu hòmbernan di Juda. Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di e rei ni ku e biña ku e rei tabata bebe. P'esei el a pidi hefe di e eunukonan permití pa e no tin mester di kontaminá su mes. Awor Dios a hasi ku Daniel a haña grasia i a i kompashon den bista di e hefe di e eunukonan. I e hefe di e eunukonan a bisa Daniel, Mi tin miedu di Señor, mi Rei, kende a duna òrdu tokante di boso kuminda i boso bibida. Pasobra, pakiko e mester mira boso kara ta mustra mas bleek ku kara di e hóbennan di boso edat? Oké, dus den otro palabra no ta e hóbennan di yu di Israel mes so tabata tei, pero tin algun hóbennan mas. Dus finalmente ta tin kuantu grupo? Laga nos pone esei. Dos grupo. Comprende? Dus unu, dus un ku tabata diferente, dus dos grupo. Pero finalmente e hóbennan aki mester a proponé den nan kurason algu finalmente pa no kontaminá nan mes ku e mihó kuminda di e rei ni ku e biña ku e rei tabata bebe. Pero no ta algu hopi importante i nan ta ku e hefe di e nukenan ta bisa ku e tabatin miedu di e rei. Pero e hóbennan bisa nan ta tin miedu? Vamos sigui bai. E di e di kuater. E ora ei boso lo pone mi kabes na peliger dilanti di rei. Ma Daniel a bisa e mayordomo ku e hefe di e eunukonan a nombra riba Daniel, Ananias, Misael i Azarias, Pa por fabor pone boso sirbidónan na prueba pa dies dia, i laga nan duna nos berdura pa kome i awa pa bebe. E ora ei laga nos aparensia wòrdu kompará ku aparensia di e hóbennan ku ta kome e mihó kumida di rei, i trata ku bo sirbidónan konforme loke bo ta mira. Asina el a skucha nan den e asuntu aki i a pone nan na prueba pa dies dia. I na fin di dies dia nan aparensia tabata mustra mihó. I nan tabata den mihó kondishon ku tur e hóbennan ku tabata kome e mihó kuminda di rei. Hey, eu kontentu ku e ta menshoná den vários parti hóbennan. E bèrdat? E menshoná ku nan ta hende grandi. Pero bolbe bisa atrobe ku nan aparensia tabata mustra mihó i tabata den mihó kondishon ku tur e hóbennan ku tabata kome e mihó kuminda di rei. Anto bon ta ku el a bisa, Nan pone Na bo sirbidónan prueba pa dies dia. Anto laga nos duna nos berdura i awa pa kome. Ta bin bèk despues riba esei. E otro parti, e de lastu parti, ken por esei pida ei? P'esei e mayordomo a sigui pida nan porshon di mihó kuminda i biña ku nan mester a bebe, i a sigui duna nan berdura. Na e kuater hóbennan aki Dios a duna konosementu i inteligensia den tur ramo di literatura i sabiduria. I Daniel tabata komprendé tur sorto di vishon i soño. I na fin di e dianan ku e rei bisa presentá nan, e hefe di e eunukonan a presentá nan dilanti di Nabukodonosor. I rei a papia ku nan. Den nan tur no a wòrdu engañá, ni un manera Daniel, Ananias, Misaías, Misael i Azarias, asina nan a drenta e sirbishi personal di rei. Ei, nos lo bisa di otro palabra nan tabata e bon yu di Dios, pasobra nan a sirbi final manera hermanita Abigail ta bisa. Sí. Anto e ta bisa ku nan ta da un ehèmpel, ta bèrdat? Pues finalmente ora bo sera e kapítulo, bo ta sera ku Daniel tabata i su amigunan tabata un.